Okay, good. So the hours Jack worked this year is from 9 until 6. Last year, he worked from 8 until 8:30. So, if he is working this year from 1800, from 9 a.m. to 6 p.m., how many hours did he work? 9. Good. Last year, he worked from 8 a.m. to 8:30 p.m. How many hours did he work? 2 hours 30 Good. ชมอีกรอบหนึ่ง ทำงานหนักนะ Okay. ปีที่แล้ว Does Jack work 7 days a week? No, he work 5 a week. Good. No. He works Monday through Friday, not Saturday Saturday, Sunday. or Sunday. Okay. Saturday, Sunday. Does Jack have breakfast at home each day? Yes, he have breakfast and dinner at home. Okay. Where does he have lunch? He ไหนกินที่ไหนกินที่บ้านแน่โอ้ Restaurant. รี restaurant. สอร์ท Restaurant. Yes. Yeah. อ๋อคือมารีสอร์ทใช่ What does Jack do in the evening? In the evening, ทำอะไรตอนเย็น ตอนเย็นก็ he sometimes ก็ listen เหรอ listen to radio. listen to Yes, radio good. and watch Sometimes television listen to television. ภาคสุดท้ายเลยนะอันนี้ภาคสุดท้าย Does he go to the movies? No, No he never I play. never movie Never you play. never movie ไม่ดูหนัง What did Jack do in the evenings last year? Last year, He wasn't time to listen to the radio and watching television. Good. We don't know what he did in the evenings because he didn't get home until late. yeah. So we know he didn't listen to the radio and he didn't watch television. Okay. Okay. So, does Jack get dressed immediately? Yes. Yes. Oh no. He gets dressed quickly. Good. He very well may get dressed immediately. We don't know. It just says he gets up immediately. Does Jack have eggs and sausage for breakfast? No. No. He Good. also have porridge, toast and coffee. Okay. lots of coffee Porridge. Do we know what time Jack goes to lunch? So he going to lunch is 8 o'clock. I don't know. Good. We don't know what time he goes to lunch because they don't tell us. Okay. Where does Jack go to the party? Party. ปาร์ตี้ปาร์ตี้ไหนไม่ได้ปาร์ตี้ นี่ มีเหรอ นี่ So where is the party? ปาร์ตี้ที่ไหนที่บ้านเหรอ Oh, friend of him. Somebody's Good. house. All we know about the party is that it's at somebody's. somebody else. somebody เนี่ย somebody party หาไม่เจอเลย หรือว่า some
คนในบ้านเนี่ยปาร์ตี้ทุกคน ใช่บ้านของบางคน Alright, so on to page 99. อ๋อซัมบอดี้บางคนเหรอ มีสองบอสโอฟีเอสของเหลืองบอดี้สองบอดี้ อ๋อซัมบอดี้บางคนซัมบันที่บางคนใช่ไหม อันเดียวกัน เออ แล้วมีบอสโอฟีเอสบอดี้นะเป็นต่อที่เขาเป็นเจ้าของ Besides engineer, ไป occupation. คิดว่า What other kinds of what other kind of occupation or job could you have? ที่ชุด Good, you could be a teacher. อาชีพอะไรบ้างที่รู้จัก What else could you do for a living? farmer Okay, farmer, carpenter carpenter, fisherman fish เซลแมน เจอมาเหรอ Fish เซลแมน เจอแม่ Fishman เซลล์ เซลล์นูโดล yes, you could work in เซล sales. ล์ด็อกเตอร์ เนิร์สด็อกเตอร์แล้วต่อเนิร์สแล้วก็อะไรนะที่กฎหมายรอเยอร์เนี่ย รอเย เย อะ อะรอเยอร์ Engineer อินจิเนียร์ไปแล้วรอเยอะแล้วดีเลย Driver อาเกน Okay, บัส นี่อะไรนะเล่นเบอร์เหรอออกมาเหรอ Bus Taxi truck driver, แอร์โฮสเตส Pilot อยากเบอร์ captain, มั้งกัปตันแอร์โฮสเตส บอส เด็กเสิร์ฟว่าไงนะที่เชื่อสอนอยู่เด็กเสิร์ฟ Barboy คุกเกอร์คุก yes, you could be a cook. เชฟเป็น Teaching บ้าน Why do you think I spelled that wrong? I just spelled chief. อาชีพสตาฟ บ้าน ชิฟ I just spelled chief, not chef. student เนี่ยที่เชื่อ student อาชีพนักเรียน Yes, student นี่อะไร เชฟ student อาชีพนักเรียน Reception ใช่คน okay. reception พนักงานต้อนรับเหรอ อ๋อ ทีวี You could be a TV anchor, ที่เสื้อเป็นนักข่าว an actor. ทีเชอร์โปรแกรมเมอร์ Yes. You could be โปร a แกรมเมอร์คอมพิวเตอร์ไงคอมพิวเตอร์โปรแกรมเมอร์ Mechanic okay. So yeah, there's lots of different things you could do as an occupation Farmer or for your job. จบ Okay. ช่างยนต์เขาเนี่ย So ฮะ ช่างยนต์ page 99. ไม่รู้ช่างมันจำได้ลืมแล้ว อะไรนะ ที่เชื่อจำเนี่ยช่างอ่ะเป็นนั่งในช่างอ่ะ หลายช่าง ช่างซ่อม ช่างบัน ช่างเถอะ you know ช่างมันฮะ หลวงพี่ไปซื้อเครื่องบินเหรอ ฮะ ไปซื้อเครื่องบินเหรอหลวงพี่ไม่เห็นดีเน้นคำไปซื้อเครื่องบินเลย So A, it is หลวงพี่ไปซื้อเครื่องบิน บินทุกวันเลย มีเครื่องบินส่วนตัวไงหลวงพี่ เจอโมคือไปไม่เป็นนี่ว่า use the right word. It is blank 6 o'clock. หนึ่ง นี่อะไร is Nearly Okay. Nearly. Nearly she live If I say it is nearly 6 o'clock, what time could I be saying it is? 5:55 Good. Nearly Okay. She leaves the office blank on 7 o'clock. เติมอะไรเข้าบีเติมอะไร ออฟฟิศ Close on was on 7 o'clock เหรอ Yes. Okay.
C, they get dressed blank morning. ก็ซีต่อไป Good. every Anyone. We get dressed every day, whether we like to or not. Sean has Every- yeah, every morning อ๋อ every morning every morning John has got an interesting อะไร friend ไม่สนใจ Fred, yes. friend เหรออันนั้นเขาไม่สนใจเพื่อนเหรอ สนใจ E, อ๋อก็เข้ามาสน we ใจเพื่อน blank to go to the pictures with them all the time. มีอะไร used we really Yes. go It could be rarely, rare or it could be used Yes. to. usually อันแรกเหรอ usually Okay. But in this case, yeah, they probably want rarely. I ไออะไร F. I quick. ไอควายเหรอ type I quick type radio. I watch it. I use I watch our ไอ time. read That's a good มี question. read หรือเปล่าไม่มี read เหรอ I read our time. มันไม่มี read Well, what would make the most sense is rarely. I lotus. is used I have ไหน lotus. อ่ะตัวไหนเนี่ยไออะไร Lotus. really use Yes. อ๋อ really So, yes. ตาม really So E, they probably want used to, and F is I rarely have. Okay. G, that boy has got blank friends. a lot of friends loss of Okay. lot of friends เพื่อนเยอะ H, you almost always wash watch television Jack gone to Jack goes to work. twice ควายเหรอ Good, quite. What early quite in early morning in morningหรืออันเดียว Okay. Complete the following sentence using used แปล to. ว่าอะไรถ้าสุดท้ายแปลว่าอะไรจอมทำงานเร็ว She left the office early. She never ไม่รู้ used to used to leave the office early. I always I used to YouTube แปลว่าอะไร YouTube แปลว่าอะไร อ๋อประโยคปัจจุบัน They asked me many questions. แปลว่าอะไร YouTube อ่ะ no but ประจำ They used to ask me บ่อยๆเหรอ many questions. answer many questions I had dinner late last night. I used to I have dinner late dinner ตกลงใช้อะไร I used to have dinner I used to late. จุดๆเนี่ย อ๋อมีแอปไปแอสเลย He slept well yesterday. sleep well sleep Good. sleep used to sleep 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 เหรอ He used to sleep sleep well. we used to He got dressed. sleep he got Yes, let's quickly sleep well get he used to get dressed quickly Yes. we get weอะไร get get Get. Yes. He used to get dressed quickly. get this Mrs. Martin met them last week. Mrs. Martin did used to. meet Yeah, meet. miss them every Yes. Mrs. Martin used to meet them. mistake meet เอ้ยประโยคหน้าเป็นอะไรประโยคหลังเป็นอะไรนะฮะ ประโยคอดีตกับประโยคปัจจุบัน us past เลยไปแล้ว ประโยคหลังปัจจุบันเหรอ You knew George very well. you used to อ๋อ know ประโยคหน้านี่เลยไปแล้วนะประโยคหลังปัจจุบัน Yes, you used to know. today H. My mother prepared breakfast yesterday. prefer my mother used to prepare breakfast Yes. ผู้หญิงก็นาเหรอ number four you please Bill and Helen spoke French. you and then speak เหรอ Mariah speak used to French speak
Helen speak อ๋อนี่เลย French เป็นปัจจุบันเลย Yes. Speak. Used to speak French. we want well. we went to cinema they they go to They- cinema go to the cinema because Good. because Gods. เขาไปดูหนังพวกเขาไปดูหนังใช่ไหมก็คือ So แล้วนี่อันนี้ดูหนังเหรอ all the first sentences are in the past tense. Left, asked, had, slept, got, met, knew, prepared, ไอ้ตัว spoke, แปลว่าอะไรไฟ went. อ่ะตรงล่างสุดแปลว่าอะไรตรงล่างบ่อยๆเหรอ When we switched, ไฟมีฟรีเลยเนี่ยบ่อยๆเหรอไฟเหรอไฟฟิตอ่านไม่ออกไฟฟรีเลย frequency ฟิเควอรี่ frequently. ฟิเควอรี่ thick ฟิเควอรี่ yes เขาเรียนไปเมื่อกี้อะ7 7 ใน 10 ใช่ใช่ใช่ Okay. ตื้อ So, in the first sentences, the verb is always in the past tense. อ๋อ past tense When we moved it to the second sentence, use used to is the past tense. So that's why it went from went to go, spoke to speak, prepared to prepare, knew to know, met to meet, got to get, ข้างหลังปัจจุบันใช่ไหมใช่ไหม การ์ดเหรอ ข้างหน้า slept, sleep, had, have, asked, to ask, has and left to leave. leave So both sentences are in the past tense. past tense We went from this verb being in the past tense to this verb being in the past tense. Okay. ในรูปของ So, the meaning of the sentences. She left the office early. She never used to leave the office early. Slight change in meaning. Okay. They asked me many questions. So it had to be, they asked me many questions yesterday. They used to ask me many questions. Farther time back. I had dinner late last night. I used to have dinner late. So this one is close. Actually, recent. second So further past. So they went to the cinema last night. Close. Recent past. Last night. Okay. They used to go to the cinema quite frequently. Farther back. So that might be like, say, last month. Okay. Bill and Helen spoke French. Bill and Helen used to speak French. So, you know, this may be Bill and Helen spoke French in Paris. Bill and Helen used to speak French in Paris. Slight difference in meaning, okay? Not big difference, slight difference. So, speak. That's back. Okay, so slight changes in the meaning of a sentence. I had dinner late. Oh wait. He slept well yesterday. He used to sleep well. Time frame unknown. Okay, so yesterday he slept well. He used to sleep well
Might be yesterday, No. might be last week, might be last year. Okay. จะเป็นนะก็ได้ปัจจุบันก็ได้ We got dressed quickly today. We used to get dressed quickly. So that could be, once again, farther back in time. It might be, we used to get dressed quickly in March. Because it's cold. Actually, it's not cold here in March, it's raining. Okay. Mrs. Martin met them last week. ไปดูของเราไป Mrs. Martin used to meet them every week. นี่เนี่ย เนี่ยเขียนอย่างนี้ Slight changes in meaning. ชื่ออ่านแล้วให้เขียน You've got 5 more to go. เขียนได้อย่างเนี่ยคือไอ้ตัวดูรับไปเยอะ โอเคมีเค My brother listened to the radio. My mother My listened to brother radio. used to listen listen. Okay, good. L. His fellow students asked many questions. Listen. for students used to โอ้ไม่ได้ค่ะดีดี ask any question Yes, ask. M. She got up early today. He get up early every we should get up Yes, used to get. get up. N. My sister set the alarm clock for 8 a.m. My sister My sister sit. Yes, my sister used to set the alarm clock for 8 a.m. My cousin answered every single question. Alarm. my cousin used to Alarm. answer every single question Used to answer. Use answer.นี่ไง Used to answer. Okay. ก็ไปเลย My cousin. So, yes, each of you คน take ละ one. แผ่นถ้าคนละแผ่นเลยเดี๋ยวแรกเรารับไปเลย เจ็ด ไอ้นี่อะไรเยอรมันเหรอ Thank ไม่ you. เชื่อสัญชาติเยอรมันเหรอ Yes, เย Rottweiler. อรมันด็อกเหรอ No, that's a Rottweiler, not a German Shepherd. เยอรมันใช่ไหม Okay. Now, เออ each sheet is different. Okay? So, we'll start with you. Read the front paragraph. how was Sporting how dog. how working dog Hound. how was Howden's ที่ไหน share ที่ไหนอ่านที่ไหน dog of the working group No, each is different, so I can go first. ตรงไหนอ่ะตรงนี้ด้วยเหรอ Okay, so อเมริกันเคนเนอร์ค่ะเหรอ yes, most hounds เคนเนอร์ค่ะ most Working hounds dog share the common อาชีพหมาเหรอ essential trait of being useful for hunting some use acute acute. accenting อ่านด้วยเหรอ ถ้าอ่านตรงไหนวะ Chiều Others demonstrate a Phenomenal. phenomenal gift of the Stamina. stamina The subject, yeah. as they relentlessly run down folly. Beyond this, however, generalizations about Hounds. hounds are hard to come by, since the group encompasses quite a Diverse. diverse lot. They are Teacher not the same. Yes, not the same. Pharaoh hounds. feral hounds, Norwegian elkhounds. Norwegian account, Yeah, elkhounds. Afghans. Afghan and Beagles. Beagle. Among others, some hounds share the
this ability to produce Unique. unique sound note as by use base simple this sound before you decide to get out of your own to be sure this is your cup of tea. Okay. Này ảnh nó rõ hả chưa? Okay, so Ảnh nó the other day cái gì hả we chưa? were talking about the dog family, Chim mà which would be chim mà đó. Cũng biết con Page 24. Page 24. gì à? Okay. Chưa. So- 24. Yes. So what I did is I printed out various sheets on various dog breeds. Okay. The American Kennel Club, well, that doesn't work today, or the AKC, is in charge of purebred dogs. ชิต้าอ๋อชิต้าเนี่ยญี่ปุ่นหรือเปล่าชื่อญี่ปุ่นตัวแรกนะชิต้า ไม่เหมือนกัน เหมือนกันเนี่ย Okay. คนละแผ่น So these are all the purebred dogs อ่ะทำไมเราถึงไม่หาไม่เจออ่ะ that the AKC recognizes. เนี่ยแผ่นไหนอ่ะแผ่นไหนอ่ะ not the same Yeah, they're not the same. not the same ไม่เหมือนกัน Okay. ไม่เหมือนกันเหรอ Yes, they're not the same. not Made a the same slight mistake จะ there. เรียนรู้เรื่องวันนี้ไม่เหมือน Okay. So as you can trade off on these and see, ถึงว่าพี่อ่านในก็หา they each show different types of dogs. Okay. Now, เพราะเอ๊ะอ่านยังไงก็หาไม่เจอ Thailand also has a kennel club. Okay. And the kennel club's job is to keep the breed pure. So if you go to a dog show, not show นกโชว์หมาน่ารักใช่ไหม นักแสดงมา เอออาชีพหมาแล้ว ACK นี่อะไรดูดิ if you go to a dog show, it will probably be run by the Thailand Kennel Club. PK Now. PKC นี่อะไร If a dog is not a purebred, it could be a half-breed ถึงว่าไอ้อ่านแล้วหาไม่เจอเพราะเราแผ่น or a mutt, Japanese sheep. เราแผ่นอ่านแล้วมุก soy dog, สวยดัง street dog. อ๋อมา Yes, a mutt is a street dog. อ๋อหมาทั้งชั้นใช่ไหม มา คนตาบอดใช่ไหม ทาง อ๋อหมาพันทาง สวีทแล้ว มีคนทางอ่ะ เป็นไงหมาพันทางเป็นไงหมาผสมเหรอ A purebred dog in the อ๋อหมา States จนจัดหมาพันทางนี่หมาจนจัดหมาวัดใช่ไหม มา มาใช่ไหมว่ามาจนจัดคือมา somebody may pay $1,000 ไม่หมาวัดคนละตัวเหรอ คนละเรื่องกัน อ๋อหมาวัดคืออยู่วัดใช่ไหมจนจัดจนไม่มีวัดอยู่ใช่ไหม 30,000 baht. มาตอนนี้จวนมา Could you imagine paying 30,000 baht for a dog? it's one dog One dog, 30,000 baht. Yes. Okay. If the dog is a purebred, which means he meets the qualifications that the kennel club puts out, and it's papered, มีอีกแผ่นไหมหรือพี่ไม่เหมือนกันอ่ะ ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันเหรอ นี่เหมือนไม่ใช่เหรอ นี่เหมือนแบบ meaning its parents were registered. อ๋อเหรอ A purebred dog can be a lot of money. A half-bred dog is like a cockapoo. ตัวอะไรตัวอะไร Which is part
30,000 หมูพันธุ์แท้ And heart, pure beef เนี่ย อ๋อกับพันธุ์ผสมอะไรเงี้ย ถ้า half forget. พันผสมครึ่ง ลูกครึ่งเหมือนลูกครึ่งไทย Oh, Cocker Spaniel. อเมริกันยูเทเรีย Yeah, we're crazy. อืม Okay. So, as long as both parents are registered with your kennel club, which means they've got papers, so if you get a purebred dog, expect to pay a lot of money. So like you went to the weekend market and you wanted to buy a dog, if they could show you it was a purebred, you'd pay a lot more money than you would if it was just a dog. Now, it doesn't matter which purebred dog it is. All purebreds have health problems, okay? So if you go to spend a lot of money on a dog because it's a purebred and because it has papers, it's the papers that make it valuable. 30,000 บาท Okay? It shows the family tree. Take a German Shepherd. A purebred German Shepherd will often have a disease called hip dysplasia, which means it has medical problems in its hips. อ๋อ Yeah. So, purebred dogs, because they are specifically bred to meet a specific criteria, have health problems. Mutts. My mutt lasted. I had a mutt. She lasted 19 years. Yes. My brother had a purebred German Shepherd who lasts 7 years. Okay? So yeah, a purebred dog, because they're interbred. So if you were interested in dogs, เชื่อเรียน you know? Okay. So back to interested. Okay. So มาต่อ หมาอะไรนะจ๊ะ okay. อ๋อเหรอ As he read on หมา his, อะไรหมาโง่นะจ๊ะ you had best sample this sound before you decide to get a hound of your own to be sure it's your cup of tea. ครับออฟที Cup of tea. They don't mean literally a cup of tea. If something is your cup of tea, แปลว่าอะไร it means it's something you like. แปลว่าอะไรหลวงพี่ สับเป็น ชานแก้วเหรอคัพออฟที บางอย่างที่ผมชอบ Okay? So, อ๋อ if something is my cup of tea, คัพออฟที cats are my cup of tea. I like cats. อ๋อได้เสร็จอ๋อคัพออฟทีบางอย่างที่คุณชอบ ได้หลอก Dim sum is my cup of tea. คัพออฟที Dim sum is a food. It's obviously not a cup of tea. สำนวนคัพออฟ Dim sum is something I like. So if you hear somebody say, that's คัพออฟที not my cup of tea, not my cup of tea that means they มีสำนวนอยู่นะ not something they like. So if I say, squid is not my cup of tea, cup of tea I don't like squid. Okay? So cup of tea as a phrase means something you like. สิ่งอยู่นะ Okay? In my case, tea is my cup of tea. And I would love a cup of tea. Whereas coffee is not. Okay. ไอ้ไรครับออฟที You like a cup of coffee.
Well, I think they've got some out there if you want to go get one. Okay, so. Stamina. โลกมันไม่ออกแม่เห็นแล้วหน้าตาเลยนี่ไงตัวดู Stamina. Do you have the stamina to keep going? The ability to continue? งานที่ไหน Do you have the stamina to stay up all night long? Do you have the ability to stay up all night long? Long distance runners have the stamina to run a marathon. Ability to run long distances. Stamina. Stamina. ใช่สเตมิน่า Diverse. แล้วอะไรสเตมิน่า Okay, varies greatly. Diverse. America has a diverse population. Varies greatly. Bangkok has a diverse population. Not just ethnic Thais, but ethnic Thais and Chinese Thais and Farangs. Diverse. A bag of M&Ms has a diverse number of colors. Okay? Varies greatly. A regular bag of M&Ms has 6 colors. Okay? The opposite of diverse is, I have to look that one up. But the opposite of diverse would be same. So, if I don't want something that's diverse, it means I want something, so if I don't want a bag of M&Ms that's diverse, I may want a bag of M&Ms that's all green. Or in this case, red, since red just died. So, สถานอีก so the opposite of diverse is same. ข้างหลังมันก่อน Diverse นี่มันคืออะไร มองไม่เห็นอะไปไหนดาว Unique ไม่รู้ดาว One ไหนไม่รู้ of a kind. อันนี้เหรอ Unique. If something is unique, it's the only one out there. So, อันนี้อ่ะ a unique piece of artwork. Only one. We are each of us unique. There's only one of us. Okay. วันอังคาร Yes. This book is not unique. อยู่นี่ It's not unique because we all have a copy of it. So. Not unique, meaning lots of same. Okay, so unique, one of a kind. There are lots of Watts in Bangkok. This Watt is unique. Okay. What's the definition for acute? อย่างเนี้ย I'll have to come back to acute. I can't think of a good definition for acute. Except, of course, in like chemical poisoning. Okay, so some new words. อย่างที่สมุดต่อเนาะ ตะคิววิจารณ์รับรู้แหลมคมเฉียบแหลมลึกซึ้ง ตะคิ้วเฉียบแบบเหรอ วิกฤต ที่ช่วยเปิดต่อ
เปิดได้ไม่ต่อหรอ You can use acute in illness. They have an acute illness. หนาวมากเลย26ใช่ไหมหนูไม่27ใช่ไหมตรงไหนเพิ่มอ่ะตรงไหนเพิ่ม Very strong. บวกอ่ะ You have had an ดู acute นั่งใกล้แอร์เนาะ dose of lead poisoning. ข้างหลังไม่หนาวเนาะข้างหน้าเป็นตรงแอร์ ต้องนั่งข้างๆต้องให้มันทำนี่ ไม่หนาวตรงนี้เหรอตรงนี้ไม่หนาวตรงนี้อ่ะตรงนี้หนาว โอเคไหมเอาลงมาข้างหลังไม่โดนลงเลย เออ very hard very So, acute means let's see, how else could you use acute? เนี่ยเดี๋ยวนี้สอนเนี่ย very strong I'll think of something eventually. No guarantees, but eventually I might think of มี something. กลุ่มของพวกเดี๋ยว yes ทู่ทู่ I'm very like you. ไหนนี่เหรอ100 เพจ Yes, 100. 100 My brother listen to the radio My brother We are on section listen 3. to the radio Listen Make up questions with the word usually. So, the example is, I used to work late. Did you usually work late? So, the first one is, they used to oversleep. Did they did they oversleep Yes, did they usually oversleep? oversleep B. ข้อไหน She used to get up early. Did she? usually get up early Okay. C. I used to start work at 9. Did you? did you usually start เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเหรอ Good. Did you usually Start start from working at 9? D. did he usually write interesting books Good. E. We used to meet on Saturdays. Did we usually meet เหรอ Yes. หมอเปลี่ยน usually อยู่เลย Usually meet. F. Mr. Taylor used to answer all the questions. Did Mr. Taylor usually? Did